Partners, antes al día mga traffic update afuera, nagita na cuantos mga noticias na otro mga lugar, poco más menos 80 gayon. Mga estudyante de Iloilo, El Yaguindan Hospital, después alegomente man food poisoning. A segunda report, el mga estudyante ya duele el barriga durante ta atende un programa que organiza el Departamento de Educación en non-government organization. Ta suspecha mga opisyales del mencionado lugar. Kaya el mga estudyante ya come pasaw hamon. Estaba con un caterer kaya saka el NGO. El NGO ya promete gasta sila todo el gastos na medisina na ospital. Del 84 otro pa mga estudyante quien presentalmente admitido na ospital.